Halo Sobat Kawanua, di mana pun kalian berada, torang berharap ngoni selalu sehat dan bugar, ya. Betul. Yoi, selamat datang di Kawanua Baku Sedu, lawa, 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 ha. Woi, mantap, eh. Asik. Mantap, toh? Oh, jaga bau nih. Apa Kawanua? Ada. Kawanua Baku Sedu, eh. Kawanua Baku Sedu. Kawanua sore ja bau nih. Ada. Pokoknya semua yang berbau Kawanua, kita ja bau nih. Iya, Kawanua berbahagia ja bau nih. Ada. Weh, itu belum ada dong. Nanti, nanti kan, nanti. Oke. Oke, teman-teman semua mungkin di rumah yang bertanya-tanya, "Ih, kiapa Andre so lebe gode, eh?" Waduh. Nah, mungkin Andre so gaga kita, toh. Oh, nda mungkin Andre so. Iya, karena Andre lagi ada liburan dia, eh. Ada liburan, lagi healing. Iya, lagi healing. Healing. Orang-orang sekarang kan lagi hype-hype healing. Iya, healing. Penyembuhan kata orang bilang. Penyembuhan, iya. Tapi dimaknai beda dorang. Ah, bagaimana itu? Dorang maknai tentang kalau healing itu jalan-jalan. Jalan-jalan. Sebenarnya? Sebenarnya penyembuhan ada pe arti. Iya kan? Cuma itu? Iya, no. Nda ada lucunya? Nyanda ada. Karena depe lucu di sini, nih. Di mana? Karena torang ada di Baku Sedu Info. Wih, info Baku Sedu. Info Baku Sedu, Baku Sedu. Info. Info. Asik, dah. Asik. Oke. Jadi ini Kiel ada berita ini. Oke, ada berita tentang Tentang seorang tante hot menolak ajakan menikah dari lelaki cool karena takut anaknya menjadi dispenser. Waduh. Menjadi dispenser. Iya. Bisa jadi tiba-tiba ada, "Dek, Dek, sini." "Kiapa, Mak?" "Mama so aus." Iya. Waduh. Ya, Mama panas. Iya. Ya salah, ngana kok ada buka yang sebelah. Iya. Harusnya pi minta pa papa. Iya, papa kan cool. Asik. Betul juga, betul. Aneh-aneh berita sekarang, kang. Iya, aneh-aneh. Masa jadi dispenser? Jadi ke Tapi tamang ada batanya pa kita, aneh. Apa dia tanya apa? Jal, ngana pernah lia, eh, ngana pernah kelilipan paving block? Aneh sekali. Orang masa paving block mau kelilipan? Orang kelilipan burung, burung yang burung basar juga dong. Debu dong. Debu, debu, iya. Oke, coba lanjut berita kedua, men. Oke, di sini juga ada berita kedua. Di sini adalah ada seorang istri terus menangis dan berteriak saat ditinggal suaminya di warung. Waduh, tatinggal di warung, eh. Tinggal di warung. Kira-kira kiapa dia ini tatinggal? Mungkin pas dia kelar makang, dia sementara babli, kelar makang, dia langsung, dia Ini warung apa dulu ini? Warung makan begitu? Ya bisa jadi torang yang tahu kan, Oh, iya, warung makan. Torang anggap warung makan, ya? Warung makan. Ya mungkin dia sementara batelpon. "Ah, iyo, iyo, Pak, iyo, Pak." Mungkin bacerita depe bos. "Iyo, Pak." Oke, so mo pigi. Terus bilang, "Oh, oke, Pak. Iya, makasih, Pak." So di tengah jalan, rupa ada yang lupa. Apa, eh? Wah, istri saya nih, baputar. Bawa bale ulang, eh? Bale ulang. Pas dia bale, depe istri so jadi tukang jual. Iya. Ternyata depe istri yang punya warung. Iya, punya warung. Kiapa ngana tatinggal, dang? So otomatis ngana tatinggal. Ngana yang punya warung. Depe istri yang bilang, "Salah-salah kita yang bajual." Takira pas dia bale, depe istri jadi rendang. Waduh. Terlalu jauh, Pak. Jauh sekali. Jauh sekali. Pas dia bale. Jadi pisang ijo. Boleh, boleh, boleh. Oke, boleh. Lanjut, dah. Lanjut, ada lagi yang ketiga, berita yang ketiga. Ini, ya. Seorang ibu berteriak setelah melihat penampakan kepala. Setelah dicek, ternyata itu adalah kepala Charles. Kepala Charles. Waduh. Ini kepala Charles model bagaimana, ya? Kong sampe ini ibu-ibu bataria. Ibu-ibu yang di berita-berita ini kiapa lebay-lebay. Tunggu, kita mau pikirkan dulu. Mungkin saat dia masuk, dia masuk, dia, "Ada kepala nih." Kepala Charles nih. Kepala charger. Nggak lucu sih sebenarnya. Nggak lucu sebenarnya. Kong kiapa ngana so bagaya sekali begitu? Nggak, kayak aneh. Harusnya begini. Pas dia buka pintu ada kepala. Iya. Wah, kepala Charles nih. Apa ya? Aduh, kepala Charles. Kiapa dia takage? Dia takage cuma gara-gara kepala Charles. Mungkin depe kepala Charles, ada kan kepala Charles yang boleh manyala-manyala. Ada itu. Iya, betul, eh. Jadi dia takage. Takage. Mar ini kok, ini ibu-ibu ini memang aneh-aneh, ibu-ibu ini. Tanta-tanta itu memang aneh-aneh. Apalagi tadi kan torang bicara soal healing. Kemarin kita baca ada yang bastatus di Facebook soal healing. Tanta-tanta. Wih, begitu. Dia bastatus healing. Kong dia pake hashtag culik dang. Wih. Oh, Tuhan. Tapi dalam hati, iya, tapi maksudnya tapi dalam hati tuh ibu-ibu bastatus bagitu, tapi dalam hati kita mo tegor dia lebih tua, ta mo blokir dia, tapi mama. Nggak mungkin. Jadi nggak mungkin. Pas ta cek kemari ada yang bakomen. Sherlock. Woi. Ta cek depe profil, ih, ta pe papa. Waduh. Jadi ngana pe keluarga ternyata. Ibu-ibu memang agak-agak random dorang begitu. Random, ya. Betul. Sama dengan ini, random sekali dia. Iya. Oh, berita selanjutnya. Ah, dia random sekali dia. Saking dia random, dia viral. Viral karena? Iya. Karena dia ini modus penipuan baru. Penipuan baru. Tukang bakso pura-pura jatuh hingga akting pingsan agar dikasih. Oh, iyo, kita tahu. Kita tahu yang dia begini, tuh dia begini. Dia lia-lia dulu, baru dia jatuh. Dia jatuh. Oh, jago itu pas dia jatuh langsung ada back sound. Every night in my dream, I see you. Aneh sekali kan dia. Aduh, supaya dikasihani dapa bayar. Supaya depe bakso habis. Iya, padahal orang-orang nyanda kasiang pa dia. Kasiang pa depe bakso. Ngana buang-buang bakso ngana. Itu kalau dia jatung di bagian Manado sini. Manado sini. Anak-anak baku ambe akang tu bakso. Mas kasiang, "Weh, weh, jangan, jangan." Mas, mas, weh. Kiapa? Dek, bantu nda? Mana depe saus? Waduh. Tanya saus. Tanya saus. Cik, cik, cik. Aduh. Saus, aduh. Parah, parah, enak. Parah sekali. Makanya, Pak, Bapak kalau misalnya Bapak nonton Kawanua TV, tolong jangan aneh-aneh, Pak. Iya. Mencari yang bagus, toh. Orang mencari mesti yang halal. Kalau suka dapa santunan, balompa dari lantai 7. Dapa santunan. Nyanda juga. Nyanda juga. Nyanda juga. Kalau dari motor cuma dapa kasihan. Iya. Iya. Padahal kan torang pe pemerintah selalu kasih bantuan untuk torang. Apalagi di masa pandemi ini. Iya. Mantap pemerintah. Mantap ya. Iya, pemerintah Indonesia mantap. Mantap. Iya. Next ya. Oke, next. Yang ini mungkin berita yang keberapa ini? Sangat, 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 sangat mengiris fenomenal. Hati. Oke. Mengiris hati ini. Apalagi rupa torang dua ini. Nah. Yang sering mengalami pengalaman seperti ini. Pengalaman seperti ini. Oke, langsung ya. Langsung. Terjadi penembakan seorang pegawai bank. Bank. Setelah tertembak, korban menolak pelaku karena pelaku. Waduh. Mirip ngana. Karena pelaku jelek. Waduh. Ini sih sebenarnya ini diskriminasi, katu. Iya. Ini diskriminasi, maksudnya. Ya, maksudnya le katu dia tembak, eh, angkat tangan, ta sayang pa ngana. Pakai senjata. Iya. Senjata betul. Iya, betul. Kan harusnya kan dia tembak misalkan pakai tombak. Waduh. Lebih aneh-aneh, lebih ekstrim ya. Masa deng sih? Oke, ini dengan Ngana teler di sini. Langsung todong. Ngana suka pa kita? Ngana suka pa kita? Iyo nyanda. Iyo nyanda. Kalau nyanda, ta tembak betul. Aneh banget. Aduh, aneh. Aduh. Jadi kalau buat, ya, torang sedikit tips saja ini buat orang-orang di luar sana yang sedang mengejar cinta. Menurut kita yang pengalaman sudah 26 tahun dicintai oleh ibu dan bapak. Cinta itu ndak perlu ngoni kejar, men. Betul. Ya. Karena semakin torang kejar, semakin dia lari. Lari. Depe situasi sama dengan polisi. Polisi? Kejar pancuri. Heeh. Terus? Dia lari. Habis itu? "Weh, jangan lari ngana, jangan dusu dang," begitu. Oke. Aduh, kasihan. Mantap. Ya. Sekali. Jadi kalau cinta itu jangan dikejar. Jangan dikejar. Kasih biar ya. Kasih biar, kasih dia kenyamanan. Kenyamanan. Kedamaian. Kedamaian. Kesabaran. Meninggal dong. Kasih kenyamanan, canda tawa, kebahagiaan, ya pasti. Karena pasti cinta akan menemukan sejatinya sendiri. Yoi. Cinta sejati. Cinta sejati. Apa sih ini? Iya. Oke. Cuma tips saja. Cuma tips saja. Yoi, kalau begitu Kawanua, eh, Kawanua, Baku Sedu Info. Baku Sedu Info. Cukup untuk hari ini. Nanti torang mo next lagi ke segmen berikut ya. Oke. Masih bersama saya Rizal Akuba dengan Dan saya Kiel Nayawan. Yoi, tetap di Kawanua Baku Sedu, lawa, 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 ha.